sa iyo sa kabuntagon. Dira punta nagkabisi na punta dapitan mga kabangag. Kay daghan orders nagtinabangay mi aning tulo mga kabangag kay di gyud madala og isa ra ka tawo ang maglihok. Kini laging manginahanglan ta kwarta. Dakop ta sa kwarta way di ta mamili mga kabangag. Unsa nga trabaho basta hinlo lang nga trabaho mga kabangag. Ato nang birahan og abantihan. Di mga kabangag ato ning subay-subay mga kabangag ang atong mga niluto kung naluto na ba siya mga kabangag kay aron dili siya ingon nga palpak nga pagkatrabaho ug walay customer nga mo reklamo mga kabangag. Pasensya lang gid sa akong voice over mga kabangag kay murag uban na mong naluto mga kabangag. Daghan pa gyud mga kabangag pa ni second batch na siya mga kabangag. Ang first batch manaman na second batch ni ug napagisunod ang mga kabangag. Tama ni ugma mga kabangag ang mga buhaton. Banat ta dakop ta kwarta mga kabangag di ta magpahayahay kay way mutunol na tog kwarta kung magsige tag salig. Kanan kabalo ta mo diskarte sa panginabuhi aron di ta mabuybuyan mga kabangag. Daghang salamat sa inyong paglantaw o pagsuporta mga kabangag. Salamat.